Jotono no phung kaham. Ang norok to ano jotono sini bai khana, ang Bishal Debbarma, Korbuk, Notun Bazar, Malbasa. Kaisa samani hinkhe hai se, ang Tipra Motha yakarwi tangwi IPFT o phaikha. Buini kaisa question bo tongo. Baksa ba hinkana ba hino je ticket ni bagwi thango na. Ticket jodi no ticket ni bagwi hinkhe ano IPFT bo Mono Bongkul ni bagwi ano offer rikha. Ang na hinya omo. Kubui kokno sana thangkhe. Ang tangwi a jaga o bwsaya ba. Ba tangwi nangya ba. Kaisa hinkhe hai se chwng IPFT party ang join rwmani hinkhe kwbangma borok saka candidate maliya Bishal haini bagwi se bo hai khe wngkha na. Omo kok ya do. Candidate ni kok ya. Maharaja no chwng jotono hamjago. Ang Bishal bo hamjago, ta bo hamjago. Omo ya. Matter bo ya. Matter hinkhe hai se chini Korbuk sub division Notun Bazar Malbasa constituency o samung sabo khlaikha, bo se important. Hinkhe lukurok no ang sanani naio. Chwng samung ang Tipra Motha tongphuru bo ang haikheno samung khaio. Tabo IPFT tongwi bo ang haikheno samung kaham khainai, ang khlainai no. Bo ani change wngya. Chwng Korbuk ni bagwi tamo khaiya tongkha, Korbuk sub division ni bagwi. Chwng jotono khaikha. Aboni bagwi ang sanai, ang kebno blame riya. Bui baksa sanai Maharaja ticket riyani bagwi. Ticket ni bagwi. Tipe ang IPFT jokhon ang malaikha, ano ticket borok offer se khaikha. Ang uansugwi se naikha. Pa, Tipra Motha le haisi oro le logi logi se ano ticket offer khaio. Kintu ang aro ang nangya bwle. Kintu ha, omo kaisa le ang sao. Chwng dophani bagwi samung khainai. Tipra Motha o tongo, kwbangma leaders no tongo. Ang tangwi ang Tipra Motha no yakarwi ma phaikha. Ang bo mo mo hinwi ang bumung saliya. Norok jotono twlwk twlwk sai manai. Twmani bagwi ang omo bo sanai. Agi IPFT kwrak tongo. Aphuru chini kisa leader rok chaya tongmani bagwi aphuru baikha. Tabuk same Tipra Motha o omtwi hai wngkha, mane joto leader hamya o kok ya, kaham bo tongo, hamya bo tongo. Abo joto jaga no tongo. Ha, tabuk chwng sai mano, kok phai tongmani bagwi kisa ang Hinkhe chwng tangwi tasing call phaimani bagwi se. Hinkhe tangwi chwng IPFT no logi rwnai hinmani hinkhe develop chwng naio. Upor moholo borok Tripura land ba Greater Tripura land sano, abo upor mohol ni bepar se. Chwng ground ni borok, chwng ground o, jara ground o level o tongnai borok naio, bini twi, current, lama, kisa misa chikon mikon, bo se para ni borok ni bagwi important. Chwng khai tongo, chwng khaiya bo tei haiya, chwng khai tongo. Haini bagwino ang sao, Pranab Tripura, IPFT ni candidate bo chwrai kaham. Chini jara leaders tongnai borok jotono motamuti kahamno tongo, chini Tipra Mothani jara tongnai. Ang besirbak ang sanai chini, kintu borok bo bujikha, ani chini dolno pono se thangnaio chaya sajakha, Tipra Mothani wngwi si BJP o joining rok rwnai hinwi bwswk chwngbo bwkha le nango. Chwng sana thangkhe 2007 ni siming chwng Congress Maharaja ni logi o. Chwng ang pure kha sichugwi ang Maharaja ni logi o pure sichukha. Aphuru khe ang sikha 2013 ni siming Maharaja no logi rwmani se. Hingke chini tamo chaya tongkha. Bo borok saimanai Maharaja no logi rwo hinwi. Youth rok to siya phano wngwi mano. Hingke abono ang aswk sana thangya. Hai phano ang naio. Chini Korbuk Notun Bazar Malbasa Chwngbo kaham no chwng all bo phaisukha. Hingke chwng